Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni talismanla eski talisman arasında bir takım farklar var. Biliyorsunuz yeni talismanda şu gördüğünüz orta konsol değişik. Yan taraflarda ambiyans aydınlatma var. Bunda yok. Eski talismanlarda ise ahşap görünümlü böyle bir malzeme var. Ambiyans aydınlatma sadece önlerde var. Şurada görüldüğü gibi. Yeni talismanda ayrıca bardaklık böyle kapaklı değil. Bundaki gibi kapaklı değil ve onda da ambiyans aydınlatma var. Ve şurada gördüğünüz şu gözün yerinde ise kimisinde düz, aynı Megane'larda olduğu gibi içeride bir bölme var. Kimisinde ise üst donanımlarda ise hani opsiyon olarak Avrupa'da alınabiliyor ama buraya gelenlerde standart olarak talismanlarda satılan birkaç tanesinde standart olarak bulunuyor olabilir. Kablosuz şarj var. Şimdi tabii farklar var. Bunlar 2016'larda deri görünümlü yapmışlar ama plastik. Ama yeni talismanlarda ve 2018 sonrası talismanlarda 2017'de de olabilir. Belli bir üretim ayından sonra 2017'lerde de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani şurası hep deri. Bu ama plastik, deri görünümü vermişler ama plastik. Yeni talismanlarda fark var. Yani acaba değiştirilebilir mi diye düşündüm bu. Hani uyumlandırabilir miyim bunu? Yani gerçekten şuranın ambiyans aydınlatmasının yanması falan çok değişik olurdu. Bakalım. Evet, bu mümkün. Yeni talismanın orta konsolunu ve ambiyans aydınlatmalarını 2016 model talisman aracıma akuple ettim ve aktive ettim. Yaptım, bende de değişti. Orta konsolu değiştirdim. Montajı biraz tabii meşakkatli oldu. Zor oldu. Yani birebir oturmuyor. Bazı değişiklikler yapmak gerekiyor. Bu ambiyans aydınlatma ledleri olarak eski talismanın, yani bu kasa talismanın, makyajlı talismanın değil de bu kasa talismanın ledlerini kullanabilirsiniz. Ben orijinal olanları kullandım. Yani yeni talismana ait ambiyans aydınlatma ledleri farklı. Fiziki şekli de farklı. Biraz daha küçük. Daha fazla renk verebiliyor ama bu Arlink 2 bu araç sadece 5 rengi desteklediği için ben 5 rengi aldım. Onu adaptasyonu da zordu çünkü sinyaller farklı. Ama ben adapte ettim onu. Burada bu şekilde ambiyans aydınlatmayı kontrol edebiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi tuştan değişik modları seçtiğimizde aynı şu orijinalinde talismanın olan göğüs kısmındaki aynı renkte yakabiliyorum. Başka ne yapabiliyorum? Mesela mevcut mod ayarı deyip ortam aydınlatmasına girersek mesela parlaklığı arttırabilirim veya azaltabilirim. Kırmızıyı seçelim. Parlaklık mesela böyle arttı. Böyle azaltabiliyoruz da. Mesela bu %5 ve bu da %100. Yani ekrandan bunlara da kumanda edilebiliyor. Parlaklıklar böyle kısık. Şimdi arttıracağım. Veya böyle en yüksek ayarda olabiliyor. Aynı şu göğüs kısmında olduğu gibi ayarlanabiliyor. Mesela bunu ne yapabiliyoruz? Ön bölge kapattığımızda şuradaki sönüyor. Ben ön bölgeyi buna bağladım. Bakın ön bölgeyi açtığımda yanacak. Evet, şöyle gösterecek olursam kapatıyorum. Açıyorum. Şöyle yapayım. Daha iyi görülür. Böyle yapayım. Kapatıyorum. Ve açıyorum. Yani buradan da kumanda edilebiliyor. O arka bölgeyi kapılara yapacağım ambiyans aydınlatma için ayırdım. Ben bunları şöyle gösterge panelinden kapatıp açabiliyorum. Bunu da buradaki gösterge panelinin sinyaliyle kapatıp açmayı öyle yapmak istedim. Buradan ön bölgeyi kapatıp açabiliyoruz. Hepsini kapatmak istersem bu şekilde mavide göstereyim. Ön bölgeyi kapatıp açtığımda kapalıp açılıyor. Bu kısmı da hepsini nereye bağladım? Gösterge paneline bağladım. Gösterge panelini kapattığımda hepsi kapanıyor. Yani ambiyans aydınlatma istemiyorsam göze çarpacak hiçbir şey kalmıyor. Bir tek bu yanıyor. Bu da normal, zaten kapatsanız da yanıyor. Şimdi bunun parlaklığını da biraz önce gösterdiğim gibi düşürüp
sonuna kadar da arttırabiliyoruz. Burası fırçalanmış alüminyum görüntüsünde yumuşak bir hissi var. Bardaklıklar yeni talismanda bu şekilde. Burası aynı. Yeni talismanın USB'si biraz farklı. Ben eskisini buraya kuplettim. 12 volt güç soketini, yenininkini kullandım. Diğer geri kalan her yer aynı. Bu kısım farklı. Burada da ambiyans aydınlatma var. 2016'dan 2020 modeli olan talismanlarda biliyorsunuz burada kapaklı bir göz var. Bu kapaksız. Burada kapaklı göz yok. Kapaksız bir boşluk var. Megane'dakine benzer. Ancak fark burada da ambiyans aydınlatma var. Yani telefonu koyduğunuzda yansıyor. Ambiyans aydınlatma. Ambiyans aydınlatmada şurada da göreceğiniz üzere talisman diye yazıyor. Çünkü şu yukarıda talisman diye şu kısımda yazı var. Mesela nötralde ben sarı rengi seçmiştim. Ambiyans aydınlatma olarak sarı, sport, comfort, eco ve perso. Yüksek donanıma sahip araçlarda orta konsolda bu bardaklıkta da aydınlatma var. Aynı zamanda burada da aydınlatma var. Talismanların faz ikisinde de tabii bu donanıma göre bu orta konsolun şekli değişiyor. Bazı talismanların bu orta konsol aldığınızda bardaklık aydınlatması olmuyor. Yine burada da o bardaklık aydınlatması olmayanlarda şu kısımda sadece normal ambiyans aydınlatma var. Hani bunlar gibi sadece renk veriyor. Talisman yazmıyor. İşte bunda yazıyor talisman. Yüksek donanımda bu bardaklık aydınlatması da var. Yani bu da bu şekilde. Nötral. Sport. Comfort. Eco ve perso.
konsol değişimi ve orta konsolun ambiyans aydınlatması tamamlandı. Montajı kolay olmadı. Birebir takılmıyor. Ben yeni Talisman'a ait orta konsolun orijinal LED lambalarını, ambiyans LED lambalarını kullandım. Ama orijinal ambiyans LED lambaları aracın kendi üzerindeki LED lambalardan, yani o ambiyans LED lambalarından farklı. Sinyal hattı da farklı, voltajları da farklı. Orijinal ledleri çalıştırmak için bir arayüz, ara devre imal ettim. O şekilde çalıştırdım. Aracın kendisindeki eski tip ambiyans aydınlatma ledlerini kullanmadım ben. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.